Rindu hati. Tu laki tu sababnyo. Kasihku. Tak tahu apa. Cintaku hanya padamu. Ajar terus. Ini langsung. Nanti viral. Ah, siapa lagi? Siapa lagi? Permintaan apa lagu seterusnya? Lagu apa, lagu apa? Lagu apa? Boleh. Apa Makcik Karina tu? Malaysia, Malaysia. Ada. Tak apa, aku sebut dah. Alah, malu pulo. Ah, apa aku dia? Eh, baca boleh tak? Kalau tak tahu, tak tahu ganti lagi. Kalau Apa lagi pandai? Cepat. I tak tahu. Kalau dia keluar, baru I tahu. Semalam Malaysia tu. Ah, semalam Ah, semalam Malaysia. Semalam Malaysia dah tahu. Malaysia. Semalam kita orang Padang. Semalam kita orang Indonesia. Ah, ni dia. Aku pulang.